people, how una dey? I don come again o with another tori o. We still dey for Mercy Johnson Okojie matter. A lot of people dey jubilate for media o, say na the Cameroonian woman na im be the real mother of Mercy Johnson Okojie. My people, na lie o. Update news for Ghana still dey hold ground. Say that mama for Ghana, say na she be the real mother of Mercy Johnson Okoye. Dem dey mention Johnson. I think say maybe na the Mercy Johnson wey e be say dem talk say e dey Liberia, wey later go United States of America. Until when I come see where they paste Mercy Johnson picture put. So wetin people dey ask dem now be say, why are you so much interested in Mercy Johnson, the one wey e be say e dey for Nollywood? Na that one na be the question wey e be say dem dey ask this presenter now. And my people, if una check the video wey e be say dem do 2 days ago or 3 days ago, one girl come out, dem say na Mercy Johnson niece. That's her mother with Mercy Johnson now go come be the same mama. The person wey dem dey talk say na Mercy Johnson grandmother, granddaughter. That's, she be granddaughter to Mercy Johnson now. That is her mama granddaughter. Yeah. She old pass Mercy Johnson. A lot of people come dey talk for comment section now say there is no resemblance between Mercy and this family. So we no really know the reason why Ghanaians Johnson just focus on this lady. And where no good for the whole matter be say dem dey command Mercy, make she come Ghana, make she come do the DNA test. Na that one na dey vex me. Now una need somebody. Now una suppose, you call yourself a presenter. When this update news start, she no get follower. She don use this case take build Facebook. She don use am take build the TikTok. She don use am take build the YouTube. She dey say, "Make una help us beg Mercy Johnson, beg Mr. Okoye. They should come to Ghana for the DNA test." Which kind embarrassment be that one? Na that one na be wetin a lot of people dey talk about now. I see when I dey watch their video, the thing, e really dey, that's, the thing dey make me dey laugh. Imagine grand pikin, English. Una so una dey look for somebody wey e be say she no dey una country. She dey for another country. Then una dey use Ghana take dey talk. Una dey use Ghana dey tell Mercy Johnson make she come. How the real Mercy Johnson wan take know? Say na she una dey command make she come. So my people, this matter really get as e be o. The way wey e be say these people take serious for Mercy Johnson, Nigeria Nollywood Mercy Johnson, the Ghanaian woman no, she no take am serious like this o, my people. This Ghanaian update news and Mercy Johnson, no, Mary Johnson. The way wey dem take mean Mercy Johnson Okoye, the thing really get as e be. I like comment wey e be say people dey draw for their comment section now. Say wetin una see for Mercy Johnson Okoye body wey e be say una just focus on that Mercy. Somebody dey America, dey assure una say she go come for DNA test. Una say no. Say na this one wey e dey Nigeria, na im this woman dey talk about. Even the picture wey you dey carry dey come out, 20 years ago, that kind picture no dey. E no dey for Africa. Say dem go just snap picture, the picture go just be colored, e go fine. So, Mercy Johnson, nobody, abeg, if you be Nigeria, don't insult this woman again. Now, that is in this period wey e be say she dey now, na dem dey call trial time. And where no good now be say this woman, her husband just new enter politics. See how dem dey drag this woman up and down. Even if you wan call somebody for DNA test, you no even supposed to go for TV station. That presenter wey e be say carry this thing for head, supposed to invest the money, come take look for Mercy for Nigeria. The Nigeria blogger wey dey live for Ghana, she travel good 15 hours take go see Mary Johnson. Why can't you do the same thing? You just hold ground for TikTok, Facebook, and YouTube. Dey use your Ghana language. Dey curse somebody wey e be say no dey understand your language. Mrs. Presenter, take am easy o. No let Nigeria me you. If dem me you, those pages, dem fit help you on the light o. 'Cause the way wey you take dey drag Mercy Johnson Okoye is becoming extraordinary. Mercy don come out. Una say una no go gree. Una say na this Mercy na im una want. My dear, make you put yourself for this woman condition. If dem dey drag you like this, if you go like am. My people, una wey dey support Mercy Johnson alleged mother from Cameroon, una just, e be like say una dey waste una time o. Ghana people, eh? Dem say dem no agree o. Dem say Mercy Johnson Okoye, the beautiful wife of Prince Okoye, say na Ghana o. Say make Oga Prince Okoye make e come, make e come do, make e wife come do DNA test. Imagine people wey dey beg for something, dey command Mercy Johnson should come out. Let her come to Ghana. Let her come and do the DNA test. Una go talk DNA with English. The rest things, you go come be na Ghana language. Who does that? I just look say Mercy go just waka where she dey go. She dey go Ghana. Wan go do DNA test. Well, my people, make I leave una for now. We dey follow up with the matter. Tomorrow, I get another gist concerning this issue. Hope to see you guys soon. Bye.